dilasmi rohanami ima di nama jaro pas-pas berbagason yanak kon nami rabdo paruman nami borni rajai sinurat apalagi bosomma ulahon nami ada batak nau tahasoma honi alani parusin nami paima sohum pangidu hami tortor nami huilalahami tuhat tado nama masu-masu hita salhuna do paturna saulaunon alani adu-aduhum ma dua mata dewata ama anak dohot di perbadia mau nate mamang permusik nami namar pangido kami totong adik poha mana ini manang mamereng akasahala na punami na perjului asat tong di horasi ulaun ni popara na punami putus itu orang guru beri namang ulah non ban majo sobanami tu sahalanya dakar na perjului mau lihat yang musik nami sangat doa ke raja sangat doa inakta raja inakta sorry pada amang raja atik boha pasat paten buron non pangalakkan nami do panotor nami namang itu kami minta maaf melalui musik na hubatu pahamion asa bay mapangalehan do sopanami tu raja na liat na lolodo inakta sorry pada asa marpangajwa sudah hawurang nami jadi mau lihat tema di parmusik nami nung ngasih tope jadi hanya tuli hasahatan ya ka panggilan nami anji amba maniroi dalam masuk matu hatta ope asa marmula dulu nauli marmula nadingkan bay mula las padomu ma tu soba mau dati mak nungay mula ko jadi ko soba ope neng mangaliak mah kami parmusik nami baris dua hita deh asal tau baris dua ia mah buat dua di godangon sekaligus sudah kita baru bere gabi
pariaton ari nauli ari ninggalon di ulaw sa darion opek oputa oputo si tumorang martona ibana dung dikukuhon na pitui dung dikukuhon na pitui ditonahon ma sisada anak sisada guru mahamu molo borumuli majalo tuhor ni boruma molo anak mangoni manubahi ma ya anak mangoni lo di paparan no puta putus itu orang bor dia bagasan bason manubahi mahita alani lasa maruhata tajalo magodakta asa tadubahi ma paparan no puta nama dua sadarion ima anak koni si biduama masuk kamu tullah katujulu balgaro hanami manang balgaro haku adong parude-rude iman nahong situ morang adong karangan na situ morang laumar meme mahami anak ko nami do paromen nami badamang ma lagu di situ morang Isot jom-jom rohanya mang bolu bere do ibe bere muna patuduhon nadawat dohami marlas ni roha di ulota sanarion di mana majalo pasupasi mandunga saripeon lae do inang baunani tanyang nani tutu gabe mau rumah tangga si piruo dijolo di keluarga dijolo di masyarakat dan lima dijolo di Tuhan isona mah patuduhon las ni rohanani romahami majalo tortor nami lomar soba tu raja ni hula-hula nami alai
kung sa dia pinaboy soba nami, marlabo puso, marlaba sarwa mamo raja nami. Para sa mo matiki Tuhani, asal jawahani godang nami. Pulo sangat itu kamu mau lihat. Amang pati nami, lauro nami, madapot ton ula-ula nami, patuduh las roha nami, do pasato soba nami na sa diay. Pedang ma godang no batusi.
pula. Tung so ni lobe na tulak nami dalam nami marsoba. Tuhan tama manggohi pasu-pasuna. Saya tutup mata na ulo muna. Yakan namar pangkat saya tak pangkat muna. Ile pemerintah tamata bagaji muna. Jadi dia kapal tiga mangomong mah. Asa sah masa nidok na dua-dua. Si dua pakak mah di topi ni tabian. Tu dia mu malah kakek geleng nami. Geleng si pitu ama mobil mana makalasan ada darion. Tu sima dapat apa sama utang. Asa tutumen na tiu na lote. Pasu-pasu panggabi perhorasan na hupasat tami tu amuna. Sayunang mamuga, unang mamose. Saat pasuli satu bortean. Nung asahat itu pahiamu. Imahami hula-hula muna. Saat mahitaon saur dalagabian. Tung hidup na terbaik kami manupahihamuna. Asa si titi masih golang-golang pangorahokna. Tungotik sosadia pe tupak nami. Lubi na pinasahan ni pamurota. Tuhat tama manggohi na humurang. Sahat madiyang panggabian. Songonima hata mau diate dohot. Pangiduan nami tarhide tupak na pinasahan nami tuang mga tuhuton. Tak pola lusa ni ate. Tak pola si puli mak. Jadi buah manotor dope. Waktu kecil yang mampu
Pak nata jomna rimitahi gogona tapulan si baganding torona patindingan horas mahamu poparanyo puresla buru bere bere dengan marsi paling iringan Wih, matu. las marwatane tahu dulu nate Jadi amang. iya parmusi nami maka setelah siroha mani kopi tortor nami nama gua membuka dua ni godangon baima si video hasahatan